Hambai joto Tiprasa lukurok nai tongnai rokno. Miyani salo waya jokhon chwng khukok bai khe chini takhuk David Murasing Tiprasani bak pandao, chini hamkraini bak pandao Maharaj ni chidulmo bai je bung Tripura to Delhi thangnani chwng bung yakung bai himwi tongmani jorao bo jokhon Assam Badarpur cross wngwi Meghalaya ni border o sokphai khe bini otirikto bwsani immunity down wngma bai bo sleepless night wngma bai nangmani bara himani pandao bo miya o conscious East Jaintia Hills. East Jaintia Hills o sokphai bo unconscious wngwi thangha. Abo jaga khub bo mai khe chwng immediately chwng jugai phaikha, bono naini hiye chwng moral support, bo bai bini sakno naini hiye chwng encourage khaini phaikha. Tai loge phainai tongo chini honorable sub zonal chairman, chini takhuk Tosiram Reang, Damsara sub zonal chairman, akhe chini youth ni district president, Bromnang Khokon Tripura tongo, akhe chini former TWF ni president, chini madam Annie Chorai tongo, khe swkang chini district Tipra Mothani Vice President chini mama Surendra Reang tongo, chini Youth ni President Rojendra Reang tongo, abo khe chwng joto tini o miya chini 9:45 ta o no chwng phai oro, tao khe presently chwng Pherek o keha guest house o doctor ni advice bai no 5 days minimum rest ladi, ari khe seriously bini yakung rok je infection wngmo, abo infection wngnai hwnma karono miya medical treatment laiye, medical advice bai no chini takhuk David Murasing, tini bo Pherek ni keha guest house o bono under medical observation o bono twi o. Abo pana bono samchuo, bini tabuk physically bung kisa stable wng phaiha, arpho bung kaham khe rest laiya. Khe kisu din rest laiya khe bini yakung belai no infection wngwi thangnai. Abo pana o ang phano personally bono advice khe o. Nwng je bung bini speed no naiye, chwng confident khe maio je bung 100%, 110% chini takhuk David Murasing Delhi o soknai. Aphano first bini sakno bo importance ma rigranai, yakung se jokhon himnai, yakung se infection kwlai tongha singkhe, abo jagao doctor ni advice ni mutabik no bung another 2 or 3 days bung rest ma lanai, aswk khe bung himmainai, bono doctor ni advice khe chwngbo bungno bono kokno ma sao, abo pandao ang joto Tipra basino bo kokno ma saio, chwng joto physically phaiye nangkuk phaimaya phano, chwng moral support, aboni khe chwng monetary kisa misa je bai mojak chwng support ma khelainai. Mami khe borokni daily basic needs o nangnai abo bini loge char panch jon, soi sat jon loge tongpaijago. Khe naidi hotat emergency medical needs nangya kha, bwrwi twi biskango wngmaio, abo pano, local abo bo chwng khenai khe bono monetary support ma khelainai, je mai mon jorao joto chubanai khaknang mai ani borokno bo kok ma chaio. Plus, bungsa wng him tongmo bai wngya, bini loge tere koijon himmo bai wngya. Chwng local o joto Tiprasani bak panda se bung dabi kaiye tongo, joto Tiprasani bak panda se chini rights bo se bo andolon chole tongo hinkhe chwng local o bo jan jani elaka o chwng organize ma khenai. Bo kokno chwng ang ma chaio, ang personally wngye chini elaka Korbo wngtho, Omorpur wngtho joto chini ADC amchaio chwng suruat ma khenai. Jaga jaga o sitting demonstration to, jaga jaga o chwng hunger rally khenai, jaga jaga o chwng he nangkha din khe chwng road blockade phano ma khenai, in few places aboni khe chwng continuous chwng movement khe ma thanai, chini takhuk David Murasing bung himya tongmani jora o no. Khe boso ang sanai, joto lukurokno chuba paidi, help ma khailainai, support, moral support ma rinai, je mai mo jora o chwng funding ma khailainai, local andolon ma khainai, bono chwng together we can win what we dream for it. Bono ang kok ma saio, jotono ham.